Tini o ang joto lukurokno message rinai wngkha bo se je tini to Christmas ni sal, tini keha Probhu Jisu Khristo bo ha-o gorib rok, papi rokno mukti khainai bagwi. Gorib ya, mane papi rokno mukti khainai bagwi. Ishwar bai khe bini bwsala keha chuk tongmano purthimbi o huiklaiwi, purthimbi ni pap no rwnai bagwi bono bo ha-o huiklaimani sal se, sal kotor sal. Bono joto je maninai bini Christian, Jisu Khristo no maninai rok, follower rok tini sal le sal kotor no. Himba ang bo kok sana naiya je boro o Hindu, Christian, Buddhist, jeter je dhormo tongmani, chwng secular country Bharat borsho o je kunu dhormo no chwng je jani jani khatungmo, khatungmo dikhe chwng namaio, dhormo tongmani. Ambai chwng ang kehani birudhe bo saya, jani jani khatungmo jani jani no tongtho. Are pho ang keha Christian ni followers wngmo dino, Jisu Khristo ni followers wngmo dino, Jisu Khristo no khathainai ha mon bai. Tini ni sal le sal kotor no ma hinai. Bo sal kotor ni din rogo tini ang nang bai koma salaimani hinwi je ma phaimani karon khe bo se. Je aini bwkha o sa tini o kwbangma social media ni tini o nukmo, nukmo bai ang michimai ha je Tripura rajyo o bhobishyot o tma wngnai abono chongwi sa kok ma thai tini salai joto lukurokno aini hoite o message rini hinwi ma sam kok se. Ang simo rwngmo phano wngya, je ang simo rwngmo jorao aini simoni mote o ang sani kok se. Onek borok le chanai phano tongnai, onek borok le chaya phano tongnaio. Abo se kok khe. Are pho aini tini ni kok ma le topic le koyekta se. Tei pho ang nukha je sakan bo chini aini parani just salthang bai, pochim side bai. Sakan hinwi tongo keha, Jampui Hill ni por khe Sakan Hill no second highest peak, mane Tripura o. Sakan development ni issue no twiwi BJP ni karyakorta rok tao je initiative lai brang Sakan rok o berai laiye, Sakan o development ni kok saye, tao je prochar khe tongo aboni kok keha sanai chongnai. Aboni khwi ang san chongnai Chief Minister ni je taskalo bung koyekta kok je sai tongo. Aboni paikhe tere keha SDM Kanchanpur issue no ang twi sanai. Aboni pai political rights and delimitation je importance abono twiwi, erpor khe land rights. Bo char pasta agenda no twiwi se ang tini kok share khe phaio. Khe Sakan development ni kok mo puila ang sanai. Sakan development aswk bosor lai thangmo, 75 bosoro Sakan tini o kho Sakan ser bo Sakan ni borok rok lama kaham manya. Lai thangnai 2 bosoro himwi o, 2 bosoro ha je ang chief engineer ni through teo je bo Sakan ni road no, Saikar road, Twisama to Burighat to Saikar road no twiwi onek bar officially state government ni aro salaiye je tao abo proposal rok accept wngpaiye tender rok wngkha, tender process chole tongo, financial bid chukse baki tongo, technical bid paiha. Khe boni jorao Sakan ni lama o ma wng tongha. Khe Sakan Sermul bisingo Monkhoi hinwi chongkhe ajang, SK Klangsang, abono no Monkhoi hino. Sakan lainang ye, je abo lama rok ta raimoni dike pai tongo, abo chini executive engineer rok bai brangni sakthaimo ba chwng bono brangno saha, je brangni bugemo joto chwng simi dio, abo chini tao bortoman executive engineer tongnai Milton Reang brangni sakthaimo bai. Khe chwng joto sakthaimo bai abo dike ajang tao lama. Khe tao election samsok bai khe Sakan development ni kok saye Sakan Sermul koyek jona borok chini je aro elakani leader rok je BJP party rok, party ya khe bo development le khe maya hinwi je sinai rok. Brano ang san chumo khe, nang election sok phai khe development ni kok sao, election sok phai khe nangni chakri ni kok sao, election sok phai khe nangno bibinno nangni issue no twiwi brang mane promise khe morok abo bai khe nangno jodi field o tongwi singkhe rao bobishoto tre nang tola o klainai ha asa somse. Amo ye somosto Tripura basinda no bono sanai chini borok no pro rajniti thwngya. Je 70-75 bosoro chwngno je rajniti omo development, kuno somoi khe bo development issue no twiwi, kuno somoi khe bo gorib sorkar, ye CPM jamana o khe goriber sorkar, goriber sorkar, muchuk gorib banai khwina ha Tripurasa rok. Tini o BJP phaiha development, sabka saath, sabka bikas. Sabka saath, sabka bikas. 7 bosoro bwsa bikas wngkha. Nwng lama national highway khe ha, abo chwng kaham kok. Nwng bibinno infrastructure khe kaham kok, abono ang development wngya le thik no. Kintu aro pho sponi area o, sponi phaida wngnai abo. Tiprasa rok ni bwswk jora development, Tiprasa area bwsa development. Development ni kok saye chwngno rajniti ta khethok. Ebong development chok bai pho chwng wngya, chini most importantly survival se chini proshno phaio, existence and survival. Chwng drogwi tongya khe development jesa nini nuk tau building thang pho nwng thwi pi thang khe nuk ma khe nai aro. Nini borok se nini jati se aro je jaga o kwrwi khang thang khe nwng development nukmo nuk ma khe nai. Amo ye abodima kok bai khe chwngno je ta o field o tongo. Chini je Jonojati Morcha rok, chini bibinno leader rok, BJP khenai, je BJP o netritwo ri tongnai kongbara rok, borokno se ang ma samse. No aswk khe sida o siya tongdi, jati no ta phadi, dopha no ta phadi, Tiprasa rok no ta phadi. Ang tei pho samo Chief Minister tini o sao, chwng joto mile se Shrestho Tripura banainai. Thik ase, nini kok kaham kok. Kintu Shrestho Tripura banainai, brekhe banainai no? Ekta section no sob somoi no deprive khe phaio. Ebong no Shrestho Tripura ni kok bai chwng joto mile thaha, thik ase. Kintu ek somoi chini bo, chini jati gosti joto pai thanai. Tao pho chwng Tipra Motha strong tongmo ese chwngno krimon bo ese Tipra santi tongo. Tripura o kuno jaga o tribal rokno ottachar khe maya mani pisone sponi yak tongo. Tipra Mothani Maharaj ni netritwo o. Maharaj jodi se borok kok twi saya hwnkhe, tino Tiprasa rok Agartala dima, Dharmanagar dima, Kailashahar dima, area rok lekha pore kaham khe kwchangma khe ma tongo swkang phuru o. Misil khe no Agartala rok Dharmanagar rok misil de khemai. IPFT jamana rok busuk mane brang misil khemo IPFT rok no mukhuk bukhuk mon chwng pau tha de. BJP phai pai pho Biswajit Debbarma no Panisagar o bwthai mo ki chwng pau tha de. Khe Chief Minister ni kok no ang ma sa. Miya khe bini statement o CPM no dus ri no sao thik ase, CPM ni regime o, CPM ni somoi o je NLFT rok, ATTF rok musu mane Bangali somproday no ottachar khe ha, guli khe ha, murder khe ha, abo kok no nwng tao repeat khe tong. Tar mane nwng tao uttejona khe public no, jonosadharon no, siya rok no siriye nwng history no lai thangma kok no nwng saye nangni borok no uttejona khe tong. Kintu chini tribal rok no 80 jun danga rok o, aboni swkang rok o, aboni por rok o tribal rok jaga Teliamura rima area, bibinno area rok o tribal rok no basu temo khe. Kanchanpur o temo rok khe. Even basu bibinno jaga Panisagar o, bibinno jaga o chini tribal rok no kongbar rok no temo rok khe nwng saya ekta kok pho. Majat ma Chief Minister borok ekta section no mwthemo nwng kok sa to, tre keha section Tiprasa rok no mwthemo khe nwng kok saya. Bo de nwng Shrestho Tripura banainai. Bo bai de Shrestho Tripura wngmani. Tar mane chwngno Shrestho Tripura banainai hiye, thansa hiye chwngno Tiprasa bai joto bai chwng mile tongnai peace, mane santi sompriti bojai tongnai hiye nwng ses ponto chwngno dongso khemani policy bo. Amo e bini kokno ang accept khe maya. Bo rajniti chwngno thok, bo bahut swkang si chwngno thok. Ang mi joto Tiprasa rokno ang husiar tongdi sao. Siphaidi, ta opho khasiyanai jora tongkho, jora paitha hinsi khe. Odur bobishoto chini tre kau satmani jora kwrwi, political ta o right kwrwi, right kwrwi hinwi chwng. Political rights ma tong. Jemon ta SDM Kanchanpur kau tei phang sao. SDM Kanchanpur mang ta hothat o transfer wngphai. Je jaga o pharani, phatharni IAS officer rokno oro neutral represent moro twi maio, na hoi ro chini Kanchanpur o sobche majority sbo tong Tiprasa. Bo jaga o chini SDM tongo, Riang SDM tongo, Tinku Riang, Rinku Riang songdima rokno ro twi maio, Chandra Joy Riang songdima ro twi maio, ekdin porjonto pump twiya. Tar mane nwng SIR khenai nini SDM ni yago tongo power, nwng nini borok no khna bo nini chongmani khenai, aboni policy bai de nwng ro twibi. Ami policy bahut bisingo tongo, abo kok no ang ma samsi chini Tiprasa rok sidi himon kok se. Bodi kheno chwngno rajniti thwngnai. Je kuno important mata wngphu khe step lanai bo khe brang brang borok twinai. Bodi khe rajniti bahut thwnga, CPM jamana bo thwnga. Chwng nukbiha bo experience. Ro je somoyo chini soronarthi, chini Bru phainai, Mizoram ni phainai takhurokno soronarthi actually brang. Aro info chwng jotono mupha hai mase soronarthi wngthang bo e chwng abo kokno sama tongo. Aro bo abo.